Bon bini den otro programa mas di Mesa Rondó. Televidentenan ta bon konosí ku nos komunidat a kambia masha hopi den e último 30 aña. Nos kantidat di hende ku ta biba aki na habitante a bira muchu mas, nos tin muchu mas turista bishitante akinan i ora bo kohe práktikamente nos di un isla chikito hopi, bo ta bisa isleño, a bira ègt un isla hopi internashonal. Esaki pa un parti ta bon, pero pa otro parti e no ta bon. I pakiko nos tin e e introdukshon akinan ta espesialmente pa nos splika ku hopi kos a kambia i den e kambionan aki nos mester sa di ahustá nos mes na e kambionan aki pa asina nos sa kon nos ta koop ku e retonan ku tin nos dilanti. Awe nos ta dilanti, nos tin komo hues, komo huespednan dos persona kendenan ta na kabes di nos kuerpo polisial ku ta Alto Komisario Meester Adolf, mihó konosí komo Dolfi Richardson, i su Chief of Staff ku ta Rocco Chong. Bon bini na e programa aki. Manera mi a kuminsá pa bisa na komienso, Patrick lo akompañá mi den e introdukshon aki i pa nos guia e programa di un forma supel. I e kos manera mi ta bisa ta ku boso a konfrontá boso mes ku hopi kambio pasobra boso mester a ahustá boso mes na tur e kosnan nobo ku a bini. Awor esaki tin su parti bon i tin su parti malu. Korekto. Manera Tom a geef aan, kriminalidat tambe ta, manera bosonan sa, manera mi a kaba di splika, ta dependé tur kambio ku tin, sea tékniko òf sosio-ekonómiko, tin su konsekuensianan pa ku e kriminalidat. Manera bo a geef aan, antes e poblashon tabata chikitu. Semper mi ta, ora mi ta duna charla, mi ta konta tur hende tempu nos tabata yòn, hóben, bo hasi algu malu, promé bo yega kas, ya bo mayornan sa ku bo a echa un baina. Anto no tabata tin selular. Dis pa geef aan ku e lokual nos ta yama e social control, dor ku e komunidat tabata, ku e poblashon tabata chikito, nos tabata konosé otro. Kuantu di nos awendia konosé enkele nos bisiñanan di nos mesun kaya? Dus dor dor di e echo ku nos ya komunidat a krese ya e social control a baha hopi signifikantemente ku e konsekuensia ku ya mas kriminalidat por tuma lugá pasobra manera mi a bisa e ta e ta depende hopi riba e parti di e social control i e manera bo sa awendia e Kriminalidat òf e kriminalnan ta birando mas sabí, nan ta haña akseso di internet òf televishon, programanan ku ta duna nan idea i esei tur ta trese kuné ku ya e kriminalnan ta bira mas sabí ku konsekuensia ku e polis mester pèrkurá ku tambe nos desaroyá nos hendenan ku e konosementu pa asina nos por ta competitive ku e kriminalnan. Den hulandes nan tin un leze ku e kriminalidat heeft zich georganiseerd en nu de politie. Op zich bo por wak esei komo un joke pero e tin un bèrdat den dje i p'esei fe e momento ku mi a tuma e reto aki mi a bisa minister mi a antisip'é ku e promé ku nos tin ku hasi promé kos ku nos tin ku hasi ta strukturá nos kuerpo i p'esei mi a bisa we gaan even navelstaren ku konsekuentemente ya bo por a Tuma un risiko ku e kriminalidat por a haña su chèns pa krese un tiki, pero midi e momento ku nos fortifiká nos organisashon, nos perkurá ku nos tin sufisiente konosementu, sufisiente material, nos hendenan ta eduká, mi ta kere e momento nos por bai an e reto mas efisiente i mas efektivo. I p'esei mi semper mi a bisa ku kuerpo polisial nos por ta hopi orguyoso komo un pais ku nos ta wòrdu dirigí dor di Ya, hendenan basta hoben, wak e karanan, mi mesun persona, mi no ke bisa ku mi ta hopi hoben, pero mi staf ta basta hoben i esei ta trese kuné ku e organisashon ta hopi dinámiko, nan ta open for changes i esei ta hasi nos tòg komo organisashon, ya, manera mi a bisa, mas efektivo. Hopi biaha Patrick ku ta bini di su mes di un famia, un hogar polisial. Ya, e rootsnan einan nan ta keda den bo basta fuerte. Hopi biaha ku nos tin reunionnan anto e ta mustra i splika e grupo di reporteronan kiko hopi ta e kambionan ku bo ta pasa den djele. Ku eikel boso a bira hopi mas spesialisá awor ki boso tin kada bia grupo ku ta spesialisá riba un sierto tarea. Korekto. I esei lo ta bon pa bo duna un tiki kos promé ku nos bai riba e retonan ku eikel ke sea kousa tambe. Ya, manera bo sa, manera e mundu ta desaroyando. Dor ku kriminalidat tambe ta desaroyando, mester a nos mester a sòrg pa nos tin e know-how nesesario. Mi ta duna un voorbeeld, hopi krimen awendia ta wòrdu hasi òf tuma lugá via internet òf via kòmpiuter. Awendia kuerpo polisial ta konsistí di departamento ku nunka ta visibel òf nunka bo ta tende djidjan, pero nan ta ei ta yudando nos manera e Un di e bureaunan ta lokual nos ta yama digitaal rechercheren, ta e gainan ku ta djis monitor nos internetverkeer. Asina nos por eigenlijk e komo ta bisa e gevaar di tipo di programanan aki ku nos ta divulgá nos metodonan, pero djis pa duna ehèmpel ku kuerpo polisial mester challenge su mes tòg i pèrkurá ku nos tin e E especialismonan aki pa asina nos por monitor e criminalidad riba diferente tereno. Manera bo sa nos tin awendia nos ta conta cu un K-nine unit cu ta hopi efectivo vooral pa crowd control mirando cu ya e poblacion a crece nos tin mas hende ta bira mas mondig emancipacion ta ya a engrandece ta men tin mas demostracion cu antes y esey ta requeri cu bo mester di e equiponan necesario pa bo kontrolá i manehá e tipo di retonan aki. P'esei awendia Kuerpo Polisial por konta ku un K-nine unit. Nos tin un, mirando ku si nos tabata wak e siguridat den tráfiko, Aruba relativamente tabata tin hopi ya aksidentenan ku konsekuensianan fatal i esei tabata tòg un di e puntonan di preokupashon pa Kuerpo Polisial i p'esei nos a disidí pa bin ku un unit ku ta dediká pa e control riba nos carreteranan y pasai nos a institui e motor unit cu mi tin cu bisa ta haciendo un tremendo trabao. E gainan aki ta sumamente ya fanatico, como zeg je dat, nan ta sumamente dedica pa cu e causa y antes mi tabata tin e comentarionan cu ya nos no ta wak polis, awo mi bay un fiesta Mi no tin ku tene, semper mi tin ku tene awor no tin polis di mas. Dus ku otro palabra, nan ta bezig ta. Autobus falta pa piba bo kas. Exactamente, exactamente. Dus osea mi ta hopi kontento ku e desaroyo aki i ta demostrá un bes mas ku ya nos ta gefocus i p'esei nos ta kontento ku nos por tin un un jaarverslag tambe pa demostrá no solamente e produktividat òf e kriminalidat, e desaroyo den e kriminalidat, pero alabes pa demostra kiko Cuerpo Policial ta haciendo en ieder geval pa supera tur nos challengesnan. Y esey ta algo cu mi ta hopi gradecido of satisfecho cu mi coleganan a cuminsa cambia e cultura. Antes Cuerpo Policial tabata un manera tur cuerpo na mundo, un gesloten organisatie. Vooral nos no ke pa hende di pafo sa kiko nos ta haciendo, pero mas y mas nos ta mas habri. Asta pa konseho i p'esei nos ta kontentu ora nos wòrdu kritiká tambe, pasobra e ta un señal pa bo adaptá bo strategia. I p'esei un bes mas e direkshon ku nos ta bayendo mi ta hopi kontentu kuné i we're not there yet i mi kere den transkurso di e añanan nos lo yega na e nivel. Probablemente nunka bo no ta bai yega einan pa motibu ku semper bai nan lo keda verplaatsa nan mes, no? Pero bo mester wak pa bo ta serka si. Exactamente. Pero nos ke bira tòg un ekselerende organisatie ku sa kiko su retonan ta i p'esei nos ta durf di anunsi'é di antemano i lèg vast tambe kiko bo por reken nos af riba dje na final di kada aña. Esei ta algu pa mi ta haña un desaroyo hopi positivo. Rocco, lo ta bon bo, sorry, bo ta kere bisa algo? Si, no, mi kere djis un punto hopi importante tambe pakiko e ta hopi importante pa bo tin dedicated teams manera nos ta yam'e, ta pasobra nos ke groei mee tambe ku e ontwikkelingnan ku ta pasa den otro opsporingsdienstennan pafó di Aruba. Pakiko? Pasobra pa nos samenwerking ta hopi importante, anto esei tin e ora e benefisio un pa e kombatí e kriminalidat na Aruba i alabes tambe benefisionan pa bo mes un organisashon. Es desir ku si nos zòrg pa nos tin sierto dedicated teamsnan, nos ta haña mihó koperashon di FBI, di DEA, RCMP, noem maar op. I mi por bisa ku awor aki nos ta wòrdu hopi bon mirá dor di e organisashonnan aki. Por sierto, toevallig ayera ainda nos ta tin bishita di dos kolega di Coast Guard i US Department of State ku eigenlijk elogiá kuerpo polisial. Ke men. Korekto. E no ta asina semper. Correcto. No, correcto. E credibilidad mi ta comprende cu Bo no e di dia pa otro tampoco. No, no. El a pasa door di su Sí, sí. su momentonan. Y awor ki boso a yega na un nivel cu it's a phone call away. Exactly. Correcto. E liñanan ta cortico. Sí. Ora ku lo ta bon pa bo splika e nòmber Chief of Staff, nos mes konosé, nos ta White House, bo sa bo tin e Chief of Staff di White House, ke men nos ta imaginá ku bo bo ròl ta mas o ménos serka, pero. Obama, pero den kaso aki Ta wòrdu kompará, no? White House ta mas ku ariba. Lo ta bon pa splika kiko eigentlik e ròl di un Chief of Staff ta. Sí, bon, e ròl di un Chief of Staff i ami hopi bia no kier betrek mi ròl so, pero eigenlijk e ta un ròl ku mi ta vervul ku ful e staff. Anto en total nos ta diesnuebe persona ku ta traha den e stafafdeling. I tin diferente departamentonan ku ta kai bou e staf ku ta raportá dirèkt na korpschef. I eigenlijk si bo wak e bon en grote lijnen kiko nos taak ta, nos ta eigenlijk fungi komo un buffer entre problema i preokupashonnan ku tin pafó di KPA, pero tambe den KPA. Anto nos purba resolvé eseinan promé ku nan yega serka korpschef. I di mes tambe nos ta un ya un klankbord pa korpschef, nos ta adviseer riba desishonnan ku e mester tuma. Pero uiteindelijk bo por wak nos ta keda un adviesorgaan, anto uiteindelijk ta korpschef ta tuma e uiteindelijke beslissing logisch. Pero den ki richting asina ki nos mester pensa tin un hurista, un hurídiko, finansiero? Korekto. Nos tin bou e staf ta kai e e beleids, Bureau Beleid en Advies. Anto hierna nos tin beleidsmedewerkers, zowel juridisch als wetenschappelijk onderzoekers nos tin hiernan. Bo tin e Bureau di Interpol ku ta ya connected direct ku Interpol internacional. Anto esei tòg ta un Bureau ku ta kai dirèkt bou di eindverantwoordelijkheid di korpschef. Dus e personanan aki ta raportá dirèkt na korpschef. I un departamento hopi importante ta e Bureau Integriteit en Veiligheid. Pasobra kon ku bai pa bo por haña e rèspèt met name di nos partnersnan bo mester make sure pa bo ta un kuerpo íntegro. Anto e bureau aki ta zòrg pa pa esei. Un nan ta hasi voorlichting den KPA. Duna tips, pero met name tambe anto mi por bisa ku nos ta un di e tiki organisashonnan ku tin un entidat den kuerpo ku ta zòrg pa ora tin un problema nos ta atendé tambe kuné. Anto esei hopi bia no ta no ta Antes bizo awor ki bif ku ta Bureau Integriteit en Veiligheid. Ke nan ta hasi interne onderzoeken pero alabes tambe nan ta hasi e screening. Dus tur hende ku bin traha den KPA. Mi ta sinti pasobra manera Tom ta bisa mi bia mi ta mi konosé hopi polis i mi ta sinti ultimo dos tres aña e persepshon di loke ta bizo i awor bef a kambia. So antes e tabata e polis di e polis ora bo skucha bizo ta mal notisia ta ègt bizo yama bo so nan ta bisa ta onderzoek bo por ta bo ta bai será por ta bo ta bai un straf. Pero mi ta sinti cu esey a mengua hopi. Y manera bo ta bisa dor cu bo sta, kisas bo sta dunando tips tambe. No ta bin achteraf, ta bin proactief bisa bo, si bo bay e richting aki, bo por haña bo den problema. Watch out. Ke mi esey tambe. Y eigenlijk esey ta un iniciativa di Korpschef cu den 2013 nos a inicia, cu ta, nos a yama e integriteitsbijeenkomsten. Caminda eigenlijk semanal nos a sinta cu gruponan di colega, anto nos a gewoon cuater ora largo nos a discuti cu otro over di integridad. To los di e diskushon tambe nos a elaborá riba e e ya e bestaande regelgeving tòg ku tin, ku ta LMA i di mes e Wetboek van Strafrecht tambe ta keda konta semper. I tòg pa e yora ei na final di dia nos yega na un code of conduct pa KPA ku tur hende por biba kuné tambe i ku e ta praktisch tambe. Pasobra hopi biaha tòg bo ta wak ku e LMA ta basta verouderd, pero e ta fungi si komo e base. Anto a base esei nos a usa komo base yora pa bin ku e code of conduct nobo. Ku nos ta bai datwerklik implementá e aña aki tambe. E intenshon ta ku boso lo tin kontakto ku tur polis ku ta den, ta yega un momento ku tur polis ta aan de beurt pa e sessions. Korekto. E ta, esei ta e streven, esei mester ta bo streven tambe. Den 2013 nos a logra datwerklik sinta ku 80% di e personeel, ku tòg ta un parti hopi grandi. Pasobra semper bo tin si kendenan ku ta si, kendenan ku ta ku vakansi, etsetera. Pero bou di boso departamento di staf korpschef ta kai tambe e maneho di personal? No, esei nos tin un, no direct, esei ta, no ta kai bou staf, pero direct bou korpschef. Esei tambe nos a skucha, nos a kompara un par di aña pasá ta tin welga, ta tin akshon, spa, rabiá, nòmbernan DPO, PNO, nan ta usa nan manera palabranan malo pa e polisnan. I mi ta mira último añanan ku konstantemente bo tin promoshon tumando lugar. Kon kon a logra? I wak, esei tabata un di e speerpuntennan.